жемқорларға тон аттым, арғынымды алғанын ай бораттым. Комедияның трагедия біз үшін, туды таптап тектеліме оқ аттым. Қазақ фильм былығың бар белшеңнен, үмітімді ақталмадың елсенген. Қазағымды танытатын бір кино, түсір алмай ұятынан өртенген. Дұшпандарым бұл киноға қарық қой, ақто топай борат бетке салық қой. Жөн білгендер саналмаса жөнінде, жабай арман өзің тезге салып қой. Алғыс айтқан кино үшін боратқа, біздің билік туризмге олақ па? Қазағының қасиетін танып қай, борат сені шақырайын қонаққа. Қазақ осы ашық жарқын жайдары, саған ойыншық болғанын ай байрағы. Тек қан үнсіз ұйқыдағы жыртқыштай, 70 жылда бір көрінер ай бары. Ұлдары бар тек биікке ұмтылған, қыздары бар әдеп сақтап қымсынған. Жетесіз ғып көрсетпесен біздерді, біз қазақпыз мұң өлсек те мұң туған. Жеті атасыз қыз алмайтын жалғыз ұлт, айналып ақ кетпеймісің ұлтымнан. Мен едім қазақ деген ел едім, мазақ болар мен кімдерден кем едім. Қалқарада бар болсын деп беденім, бар байлығым кетіп жатыр көмегім. Мен едім елу озық ел едім, отыздыққа деп жақында енемін. Қан мен терден қанша бодау төледім, рейтингтен түспесін деп өрелім. Борат бізді мазақ қылма бұйра бас, саған тіке айтар болсам себебін. Арқамды алтын ал жантақ боп жегенім, онсыз делге күлкі болып келемін. Борат десе жарылуға шақтырмын, қайта қайта мазақ қылып асқындың. Қазақ дейтін тісі батсын қасқырдың, сөз өтпесе ақ тотыдай аққудың. Англияда таныстарым жоқ еді, қолы жетсін жабайылау жақсылдың. Америкада жүрсе егер боратты, жи-жи-жидің жұдырғына тапсырдың.